Kan ṭhumawknak ding Pathian ṭongkam siarnak ka nei ding ih, Siangpahrang uk hnihnak bung 20 cang 1 in cang 3 tiang kha hmaisa ka run siar ding ih, neta ah Timote kuat khatnak bung 5 cang 8nak kha ka run siar ding. A hmaisa in Siangpahrang uk hnihnak bung 20 cang 1 in cang 3, kei kha Chin King James Version ka hmang ih cumi te kha in rak theihsak pei. Culai ah Hezekiah cu thih ngam in a na. Cun Amoz ih fapa profet Isaiah cu a hnenah a ra ih, Bawipa in na thi thlang ding, na nun nawn lo ding ruangah na innsang hi felfai tein tuah aw, a ti, tiah a ti. Na nun nawn lo ding ruangah na innsang hi felfai tein tuah aw, tiah a ti. Cutikah anih cu a hmaiphar lamah hoi in Bawipa hnenah hitin thla a cam: Maw Bawipa, thutak in le thinlung famkim in na hmai ih ka rak fehzia le na mithmuh ah thil ṭha ka rak tuahzia cu zaangfah tein tungah cing hram aw, tiin. Cule Hezekiah cu nasa zetin a ṭap. Hmunkhat kan siar peh hrih ding. Timote kuat khatnak bung 5 cang 8nak te kan siar ding. Asinain mi pakhat in amai mi le sa, a hleice in amai innsang mi a cawm lo a si ahcun rinnak a phatsan ih zum lotu hnakin a sual sawn. Amai innsang ziangah siar loin a cawm lo, a zohkhen lo a si ahhin cun zumnak a phatsan ih zum lotu hnakin a sual sawn, tiah Ca Thianghlim a ti. Pathian in a thu kan siarmi a thar in thluasuahnak peksak hram seh. Amen. Thianthu ah kan lut cih hngal ding ih, tuihsun ah Pai ni a si ruangah caan remcannak ka run la ding ih, innsang thawi pehpar aw in innsungsang ih pai ṭuanvo lam kha ka run sim ding ih, hi vek ni ah hin cun pa sunlawi awknak lam lawng tla hi thei tam sehla pa len kan duh zet ding tiin ka ruat. Ka thinlung ah rung langmi cu si, kan fale pawl tla in kan phu lo, poem ṭha taktak biazai an run siar kha hnuk a ulh zik si. Ih tuihsun ih ra suaktu lak khalah hin inn lamah tulai kan fale cun cangkang tuk thlang ih, zing lamah kat tete maw pakhat khat te lo pe in anmai ir awm suak rori an lungawi thusimnak a dong tampi nan um ve ka zum. Kei tla ka dong. Tuihsun ih kan fale pawl in in run sunlawihnak pawl tla kha voi tampi ahcun kan sinak hnak ih uak ih in lawm le in porhnak si. Ih tu an run ngan ban lo hnak ih innsungsang ah pa zohṭhim tlak fel zetzet tampi kan um rualrual in, hrekkhat cu tu in run simmi pawl kha kan dinhmun thawi von zoh tikah hin kan hla aw zet ding ti ka ruat. Ruangah ziang khalo le remcannak ka run la ding ih, nikum Father's Day ah khan Pathian mi nu le pa atu ih kan san rori kan ṭulzia kha phuannak ka rak nei dah ih, tuihsun ah hin cun Hezekiah hnenah Pathian in Isaiah hmangin rei lo te ah na thi thlang ding. Curuangah na thih hlanah na innsang felfai tein tuah aw ti ṭuanvo thupi zet a pekmi hmangin tuihsun ah Pathian thu kan zohkhawm ding. Leilung tlun thil mak lakah a pasarihnak ah a tel ban vemi hi tui China ram ih ummi The Great Wall of China timi kha si. Movie zuknung ah tla a rung um ih kan rak zoh dah ding. Khimi khi China ih an siangpahrang, an emperor Qin Shi Huang timi in BC 220 ah ziangtluk a sau ti si len kilometer in 21,196 sau kha a rak tuah ih, cumi cu sa le ral lakah an him theinak ding hrangah style sawhsawh men ih sak a si lo. Kulh ropi zet leilung tlun ih thil mak danglam pasarihnak ih tel ban vemi a si. Asinain ziang ruangah khai kulh mangbangza turu tak kha an ral pawl in an luhcil ih ziang ruangah a siat timi kan ruat dah maw? A thuanthu kan von zoh a si len, khai kulh ropi mak zet hnget zet kha ral pawl in bom in an kap parh thluh si lo. Ral pawl in pakhat hnu pakhat an subal ṭhuh a si lo. Ziangtin ha an ral pawl in khai kulh maksak kha an lak thei, an lon thei. Kan von zingzoi a si len thil dang a rak si lo. An sangka kiltu pawl, an gate hmai a ummi pawl kha sumpai thaw in an ral pawl in an lem ih, sumpai thaw in an rak tlon ih, sumpai in an rak tham ih, cule vete cun an gate pi rori in an lut ih, cuih kulh ropi tak cu siatsuah thluh in a um a si. Ka von rel duhmi cu ziang ha ti si len, innsungsang khal hi Pathian in in dinsakmi a si. Innsang kan din tik khalah hin Pathian in innsungsang nuam, innsungsang hlawhtling, amah ih hmel lannak innsungsang si dingin Pathian in duhsakmi a si. Cumi ah thiamnak a thupi, fimnak a thupi, taimaknak a thupi, minung lam taksa dan ih a lenglam thu hmuahhmuah thupi thluh, amah lawngte cu. Cu pawl kan neih hmanah kan nunnak taktak ah hin dingfelnak le diknak a um lo a si ah hin cun ṭhumawknak a tlak cuang lo. Tuihsun ni ah hnaṭuan le a lenglam thil cangvaihnak ah hlawhtling zetzet tampi kan um men ding. Amah lawngte cu pa ihsi thawkin kan innsungsang ah dingfelnak a um lo a si ah hin cun khai ka ron simmi The Great Wall of China timi ropi zet khal kha a dingsuak thei cuang lo. Curuangah tuihsun ah hin a thupi tuk. Pakhat ka von rel hrih ding. Thuanthu a zingzoimi pawl cun kan thei ko ding. Raldopi voi hnihnak ah khan nasa zet in Vietnam ral le American pawl an rak do aw ih, khai ṭum ah khan leilung tlun ih a cak bikmi, hriamhrei khal a nei ṭha bikmi America khan rak sung dah. Khai thuanthu kha a mak zet si. Cucu ziang ruangah an sung ti kha an von zoh rero ih thil tampi a um. Himi thil tampi lakah pakhat a tel vemi cu Vietnam nunau pawl kha khatawk ah khan nasa tuk lawmmam in ralkap dingah an pumpe aw ih, zatek ah 90 tluk nunau pawl kha anmah ih volunteer ih pumpek awkmi a si. Cu an pek awknak ah khan ziang ha ti si len, hrekkhat cu ralkah tla an thiam ciamco lem lo. Asinain khai nunau pawl hmang khan hitawk ih an ral pawl, ralkap cak pawl kha an lemsia ih, cutiin khatawk ah khan an sunnak bik cu a si lo nain America ral an sunnak ah nunau hmangin, nunau thacahnak hmangin an rak siatsuah dah. Thuanthu a um a si. Satan khal hin maw na pumpak nunnak a lo thluk thei lo a si len, ka pumpak nun in thluk thei lo a si len, khuitawk in si kan in siatsuah a tum ti si len, na innsungsang in si, na nupa nun siatsuah a tum ding, na fate nun siatsuah a tum ding. Cui na innsungsang a hlawhsam phot a si ah hin cun thil tampi kha Satan a siatsuah thei si. Curuangah hin tuihsun ah Judah siangpahrang a voi 13nak Hezekiah ih nunnak hmangin kan zoh ding ih, Khristian innsungsang kan si, kawhhran nungah kan um ti men hi a rak tawk lo rori ti hi tuihsun ah kan zirsuak ding ih, cu ihsin kan tuah dingmi a hleice in tuihsun hi Pai Ni a si, sunglawi tuk. Pale pawl kan ṭhang harh ding hi ka lo sawm duh si. Tuihsun ni ihsin ziang si ka tuah dingmi, ziang si ka tuah hrih lomi, ziang si ka innsungsang ah ṭuanvo ka neih timi pale pawl hi kan hong ṭhang suak thluh ih, kan daithlannak, kan ihthahnak, kanmah thawi sai aw lo kan ruahnak ihsin kan rong ṭhang harh thluh a si ah hin cun nasa tuk in kan innsungsang ah hin hmasawnnak, pitlinnak a um ding ih Pathian thluasuahnak khal kan co nasa ding. Ruangah tuihsun ah ziangtin ha innsang felfai kan din theinak dingah ziangmi a ṭul timi kha pahnih tein kan zoh ding ih, ziangtin a takin kan tuahsuak ding ti kha kan run zohkhawm ding. A pakhatnak ah hitin von sim ka duh ih, Hezekiah siangpahrang ih nunnak ihsin innsungsang felfai tein nu le pa in, tuihsun cu pa ka focus ding, pa in kan tuah theinak dingah cun ziang a ṭul ti si len, nangmah le keimah pa a simi rori kha Pathian thu ah a hmaisa kan um ta ṭul. Curuangah na innsang felfai tein na timtuah theinak dingah cun, tuihsun cu Pai Ni a si vekin pa nangmah rori kha nu maw thupi deuh, pa maw thupi deuh ti kha tuihsun ah kan debate lo ding. Asinain tuihsun ah pa a ummi pawl kha pa nei nawn lo kan si khal len nu le pa ih aiawh in dingtu nu khal in khat in kan rak la ve mei ding ih, nan hleice takin tuihsun ah pa in felfai te kan innsang kan timtuah, kan tuah fel theinak dingah cun thil dang hmuahhmuah ah nangmah rori, keimah rori kha Pathian thu sungah ka um ta ṭul. Cu zawi nun in kan hmu thei ti si len pa khal a si ih rampi siangpahrang khal a simi Hezekiah siangpahrang ih nunnak in kan hmu thei. A nun hi a ropi taktak si. Kan von zoh a si len Hezekiah siangpahrang ih thuhla ngamnak hi kan Baibal ah a lang tam zet. Siangpahrang uk hnihnak bung 16 ihsin bung 20 na von siar a si len a thuanthu cipciar kan hmu. Sansiarnak bu hnihnak bung 28 in 32 ah a thuhla cipciar zet a ngan lala. Cu ihsin Isaiah 36 in 38 na siar a si len Hezekiah siangpahrang ih thuhla hi a lang lala. Baibal in voi thum rori hi uluk takin a thuhla hi a ron ngan tikah hin tuihsun ni ah hin innsungsang nuam, innsungsang hlawhtling, Pathian lungawitertu kan dinsuah theinak dingah hin cun daithlan a theih lo lawlaw a thupi tuk timi kha fiang si. Ziangti vekin so a si len Hezekiah cu pa dinhmun in, siangpahrang dinhmun in Pathian hmaika ah a um kan von zoh ding. Siangpahrang uk hnihnak bung 18 kan von siar a si len kum 25 a pa Ahaz a thih le vete in a pa ih dinhmun ah siangpahrang a rung ṭuan ih, culen kum 29 sung siangpahrang a ṭuan ih kum 54 ah kum note in a thi. A ṭuan sungah hin mangbangza Pathian lam ih a nun kha Baibal in thil paruk a run rel ih, a pakhatnak ah cun Bawipa ih mithmuh ah a dikmi a tuah tiah Siangpahrang uk hnihnak bung 18 cang 3nak ah Pathian ih mithmuh ah thil dik a tuah, Pathian ih duhzawng in a nung, amah rori kha, pa kha pakhatnak ah Pathian duhzawng in Pathian hmaiah thil dik a tuah. A pahnihnak ah a pa Ahaz in milem biaknak le ziangziang maw Asherah pawl a rak zoh liam menmi kha Reformation a run thlen si. Amah in siangpahrang run ṭuan le vete cang 4nak ah hmunsang pawl thawi awknak ih, Baal le milem biaknak ih an rak tuahmi zate kha a siatsuah thluh, a hau thluhthluh. Asherah pawl, cumi pawl khal a hau thluhthluh ih cu lawng si loin Moses san lai ih dar rul an rak khaikanmi khami a lem khal kha a sat can thluh, a siatsuah thluh. Ziang ruangah ti len thawinak ah Israel mipi pawl in hi san tiang ah hin an run hman lai ruangah kan von zoh a si len amah le a dinhmun ah a innsang ihsi thawk in siseh, a kiangkap thawi pehpar aw in Reformation hi tawk ah hin a thlen kan hmu si. Cucun Pathian a lungawiter tuk kan von zoh pe a si len a pathumnak ah ziang a tuah, Pathian a rinsan a ti. Cumi ah a fiang em em mi cu a thlacamnak pawl tla kan hmuhmi lakah Sennacherib in Assyria siangpahrang in a ngiar thu hi si. Ka thinlung ah hin himi hi ka siar tinte hin Pathian kan nei ah hin cun, Pathian kan lungawiter ah hin cun, Pathian kan rinsan ah hin cun pakhat lawngte kan si khal len a tam sawn kan si ringring. Pathian sunglawi sin ko seh. Hitawkah ziang kan hmu ti si len palai a thlah ih nasa tuk in a hringhro ih ca a kuat. Asinain a tawi zawng in cumi kha a ca kha a la ih Pathian biakinn sungah Pathian hmaiah a phar ih Pathian a siarter ih anih cu cutin a um men ih kan von zoh a si len Pathian in vancungmi pakhat a run thlah ih Assyria mi pawl hnenah a vong ih an ihthah sungah an ralkap ṭhaṭha 185,000 kha zan khat thil thu ah Pathian a va nehsak thluh. Pathian sunglawi sin ko seh. Pathian a rinsan ih Pathian a lungawiter. Curuangah Baibal in ziangtin a ti? Israel thuanthu ah siseh, Judah thuanthu rengreng khalah amai hmaiah siseh, a dungah rengreng Hezekiah siangpahrang vek zohman an suak nawn lo a ti. Pathian rinsannak in a nun in Pathian a lungawiter. Thil ṭha lomi pawl hmuahhmuah hlonnak in a nun in Pathian a lungawiter. A palinak ah ziang ha ti hrih, Pathian hnenah a kop ih a thuthlunnak ihsin a pial dah lo. Sahrekiau version ah hin cun Pathian thu a el dah lo a ti. Ruangah Pathian thu a theihmi kha a rilrem zawng a si maw si lo? Pathian thu a si hel a ti, a la lut ih a el dah lo. Pathian hnenah hin a kop bet feufeu a si. Cumi cun Pathian hi a lungawiter tuk lawmmam. Cu lawng a si hrih lo. Pathian hnenah direct ih a kop lawng si loin Pathian ih thupek hrimhrim khal hi a ret sang ih a thupiter. A panganak ahcun Bawipa in Moses thu a rak pekmi a thupek pawl cu a thlun tiah Baibal a ti. Cumi ruangah a parah hin Pathian a lungawi tuk lawmmam ih cang 7nak ahcun Bawipa in a umpi ih a fehnak kipah a hmui a ngil ih cutiin a tuahmi kipah a hlawhtling a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Na innsungsang, ka innsungsang, ka pumpak hlawhtlinnak hi a fale kan si le veten kan thiamnak, kan zuamnak par pakhat lawngah a ṭhum aw lo ho kho. Na par le ka par ih Pathian lungawinak parah a ṭhum aw ho kho. Pathian kan lungawiter lo ih kan ṭuan ciamco hnakin Pathian a lungawinak hmun ih kan ṭuannak ah Bawipa in thaw in suah ih in umpi si len cutawkah kan hlawhtling dutdo a si. Ngaingai ten ti le Joseph pawl hi kanmah vek minung thotho an si. Asinain a danglamnak ziang ha, an nun in Pathian an lungawiter ih anmah rori Pathian thu an um ih cule veten an hnaṭuan khal a hlawhtling cih hngal ih anmah thawi pehpar aw khal Pathian in thluasuahnak a pe. Daniel khal cu thotho a si. Curuangah Sam 127nak ah nun rori Pathian kan lungawiter ding thupit zia kan hmu ih Bawipa in inn a sak lo ahcun a saktu pawl an banglak men a ti. Bawipa in khuapi a kil lo ahcun a kiltu pawl an banglak men a ti thotho. Curuangah innsungsang felfaite kan tuahnak dingah a thupi hmaisa bik a ṭulmi cu pa le kan zate in kanmah rori Pathian thu ah kan um hmaisat ding kha Pathian thu si kan hmuhmi si. Hezekiah cu amah rori Pathian thu ah um. A si len a tawk maw cumi cu? A tawk lo. Kan von zoh tikah amah cu Pathian thu ah a um zet nain Pathian lungawi zawng in a nung, Pathian a rinsan, Pathian thu a el dah lo. Asinain Pathian a tawk a ti lo. Kan Baibal catlang siarmi ah khan besia zetin a na ti. Curuangah a rei hlanah na thi ding. Curuangah na innsang felfai tein tuah ta aw, tiah Pathian in Isaiah, Amos ih fapa kha a thlah ih cutiin hi thu hi a va sim a si. A pahnihnak ah ka von rel duhmi cu na pumpak in Pathian na duh zet, biakinn na thleng, thla na cam, Pathian na rinsan, Pathian lungawi zawng in pa na nung nain a tawk lo si. Hezekiah hnenah khan na innsang fel tein tuah ta aw timi ṭuanvo pe a si. Kan von zoh tikah Hezekiah hi thil pahnih a palhmi ti ka ruah theimi tuisun ah hin ron lo hlawm ka duh. A pakhatnak cu ziang ha ti si len, Pathian ih thluasuah malsawmnak a von co ih a von dong vivo ih a hlawhtlin vivo tikah khan hngalnak kha a rak nei ve. Hihi a ol khop mai, zo cio khal kan si ko. Leice in pa le keimah khal ka tel ve, kan zaten kan ralrin a ṭul tuk lawmmam. Ziang ha ti si le a dam lo venak ah Babilon ihsin an siangpahrang in ca a kuat ih palai a hei thlah. A saisai lo, amah thawi pehpar aw lo rori si. Cucu palai pawl an va ih Jerusalem an va thlen tikah, cucu Pathian in thluasuah a pek ciami pawl hmuahhmuah kha a hmuh khal a hmuh dah lo, a rualpi le si hlah. Cucu sui le ngun ziang hmuahhmuah kha a rak hmuh thluh ih a netnak ahcun cumi cu it in neta ahcun ral kut ah cu pawl hmuahhmuah a thleng thluh timi kan hmu. Hngalnak. A pahnihnak ahcun amah cu Pathian mi zet a si ko, Pathian duh zet a si ko nain a daithlanmi pakhat cu ziang ha ti si len a innsungsang felfai te tuah ding kha a daithlan a si. Curuangah na thi ding a ti tikah hin a cohlang mei lo si. A thlacamnak kha a mak ho kho, phar lam a hoi ih Pathian hmaika ah ṭongkam dang in kan rel seh, rualpi ṭha suahsal aw vek khi si ding tin ka ruat. Kan rualpi ṭha biak awk dan hi dang ho kho. Rualpi ṭha in pakhat khat in ti, ziah so ka lo rin zet nain a hiti i ti thiam timi khi rualpi karlak ah um, mi hnen kan ṭong ngam lomi khi. A ziang a so hitin in ti thiam. Nang rori in hitin a ti thei cu ka va lo zum thei lo ve. Ziangtin so rualpi ṭha kan hua cuang lo cu ve kan ti khal le, na tak ih ngam tak ih suahsal awk ngam timi rualpi ṭha karlak ah um. Hitawk hi a thlacamnak hi mak tak si, phar lam a hoi ih a theih le vete in ziangtin ha ti, Bawipa, thutak le thinlung famkim in na hmai ih ka feh zia le a ti, na mithmuh ah thil ṭha ka rak tuah zia kha zaangfah tein von cing ringring aw ti, cule a ṭap ciamco a ti. Tuihsun ah hin pai ni a si bangtuk in pa le pawl khal thil pakhatkhat Pathian in in pek dingmi in pek lo ruangah maw, thil pakhatkhat ruangah kannih teh Pathian hmaika ah hi Hezekiah in, "Bawipa, na hmaika ah hi vek hi kan nun bangtuk in in zaangfah hram aw," tin ralṭha zetin kan dil ngam pei maw? A nun hi ropi zet si. Hitawk ah hin cutin thla a cam. Culen Pathian a theihsak. Kum 15 sung caan ṭha dang a pek. A kum kha kum 15 a von betsak ih, cui kum 15 kha innsungsang felfai te tuahnak dingah Pathian a von betsak. Tuihsun ah hin lungawi ni a si, tuihsun hi pai ni a si. Thihnak thuhla von rel tla he nuam lo zet. Cule tuihsun ni ah kan theih si, mi tam sawn kan von ti ding. Tuihsun ni ah pa a nei lai pawl hrangah cun ka pa kan ti a phunphun lungawi ni a si. Amah lawngte cu paimual rak liamsan zomi keimah khal telin hrekkhat hrangah hin cun tuihsun ni hi ziangtin si, riahsiatnak, mitthli tlaknak si, pa ngai kan ṭahnak si. Cumi in a fengtermi cu ziang ha ti si len, kan duh maw, kan duh lo maw, kan theih lo sungah thuk zet kan pa le hin in rak ciah neh thluh tinak si. Tuihsun hi pai ni a si, ka pa um nawn lo ruangah tiin maw, mitthli tla le riahsia kan umnak hi ka sim duhmi si lo. Amah lawngte cu tuihsun ni ah pa a um lai pawl hi cun kan thei lem lo men ding nain, hleice in pai fehsan awk, paimual liamsan awk, pa neih nawn lo a poizia a fiangtu cu pa a nei nawn lotu pawl si. Ninghan riahsiat caan ah ka pa ti thuruah ding um nawn lo. Ka von rel duhmi cu tuihsun hi thihnak ni le a si lo len siatnak ni le a khavek thawi pehpar aw thuruah awk caan tlak hi a si lem lo men ding. Nain hi Amos ih fapa Isaiah in Hezekiah rei lo te ah na thi ding a ti bangtukin kan zate in tuah sungkua damte a ummi ka pa, ka nu, ka u le nau kan timi kan um khawm ringring lo ding. Ni ni khat khat ah cun kan fehsan aw tengteng ding, kan fehsan aw tengteng ding. Cutikah cun thlarau lam ih kan timtuah awk thiam le kan innsungsang Pathian thu ah kan hruai aw lo a si ah hin cun a tlai ding. Nan siar peh a si le mak ka timi cu Pathian in kum 15 Hezekiah hi innsungsang felte timtuah dingah caan a pe nain a hlawhsam thotho. Cumi cun ka thinlung i tham zet si. Ziangahtile fapa pakhat a nei ih Manasseh a si. Bung 21 khi von siar aw, Siangpahrang uk hnenah bung 21 khi cang 2, cang 3 riahsiat za ngaingai a si. A pa a thih hnuah kum note in siangpahrang a hon ṭuan ih, culen a pa ih a rak siatsuahmi pawl hmuahhmuah kha a tung ding sal a ti. A tung ding sal ih Pathian thin a hengter a ti. Jeremiah bung 15 cang 4nak ah tla cun Judah siangpahrang Hezekiah ih fapa Manasseh in Jerusalem ih a rak tuahmi thil ruangah a ti. Leitlun lalram hmuahhmuah ah annih cu ṭhawndarh thluh an si ding, tiah Pathian a sim hai a ti. Kum 15 caan a nei nain cumi khalah hin a rak daithlang thotho, a rak tuah ngah lo. Ruangah tuihsun ah a pakhatnak ah felfai te innsang kan din theinak dingah ziang a ṭul ti si le kanmah rori Pathian thu ah kan um ta a ṭul ih, culen Pathian in pai hnenah innsungsang felfai te lairel ding ṭuanvo hi in pe, nupi hnenah a si lo, pastor hnen khalah a si lo, innsang ih pa na hnen le ka hnen rori a ti. Tuihsun ah kan co, kan pom ding hi ka duh si. Cumi cu thupi zet, ziangahtile na thi ding, rei na nung lo ding, na nupi hnenah ṭuanvo ka pe ti lo. Hezekiah, nangmah rori in na innsang felfai tein tuah aw a ti. Tuihsun ah pa le zaten innsang kan neih hnu hnu cu cumi ṭuanvo kha Pathian in ka parah i ret a si timi hi a pahnihnak ah kan pom ka duh. Asilen ziangtin innsang felfai tein kan tuah thei ding, a tawi zawng in ka run rel ding. A hmaisa bik le a pakhatnak ah cun hote vek a si nain a thupit zia hi ka nunnak ah hihi ka fiang deuhdeuh. Kan innsang felfai tein kan tuah theinak dingah cun kan fale biakinn ah kan hruai tengteng ding. Biakinn ah nu le pa in kan hruai tengteng ding, cumi cu thupi tuk. Duh le ṭap seh poi lo, tlan phah ko seh poi lo, na hruai lo hnak cun a ṭha tengteng si. Himi ah hin kan thei tawkin kan fale kan control ko ding nain nu le pa dang khal in thinsau tein kan zawi ding kha ka lo sawm duh zet si. Nu le pa rori innsang ah nan khawm ding i kan khawm ding, kan fale kan hruai ding. Innsang kan khawm lo tikah khin innsang khawm lo kha kan fale kan rak zirh si. Voi 100, voi 100 biakinn na khawm lo i innsang ah na um men a si len voi 100 biakinn khawm a thupi lo tiin na fale na zirh tluk a si. Na fale na rak hruai hi tawkah sermon le a ziangziang maw tla an theithiam hran lo ding a si nain an rat hrimhrim kha cumi cu Pathian naih dingin a bawmnak thupi hmaisa si ruangah a thupi tuk. Matthai bung 19 cang 13nak ah khan nu le pa hrekkhat in a ti. An fate pawl kha Jesuh in an lu parah kut a rak suan i thluasuah a pek dingah Jesuh hnenah nu le pa hrekkhat an rak hruai i dungthluntu pawl in an rak kawk a ti kan thei zet. Asinain Jesuh in, "Dawn hlah uh, ra hai seh. Pathian uknak cu hi bangtuk nauhak pawl hrangah a si," a ti. Cule Jesuh in ziang ha ti, a pom hai i an lu parah kut a suang i thlaw a suah a ti. Thusuhnak um theimi cu Jesuh in zo le pawl hnenah saw thluasuahnak a pek? Nauhak hmuahhmuah ti lo ho khaw. An nu le pa pawl in an fale an rak hruaimi pawl tlunah si Jesuh in thluasuahnak a pek. Curuangah kan fanu, kan fapa hi Pathian naih ding, Pathian duh ding, Pathian pan dingin kan duh a si ah hin cun kanmah nu le pa rori in biakinn ah kan hruai ding kha a thupi hmaisa bik kan innsang felte kan tuah theinak dingah cun a si. Ka von sim peh hrih ding i Bible ah hin Samuel tla kha a nu in hnawifawh a ban le vetein puithiam Eli hnen rori a ret tuk ti si. Nu le pa ih hruainak a thupit zia ruat hnik uh si. Tuihsun ah a thupi lo, ka zirh thiam lo ti men hlah. A thupi tuk, na thupi tuk si. Kan zoh peh ding. Timote a pi Lois le a nu Eunice in a nauhak tet lai ihsin Pathian thu an rak zirh i Pathian lam an rak kaihruai. Cumi cu Paul tiangin zumnak na pi le na nu hnen ihsin na neihmi kha ka cing ringring, tu khalah na nei lai, a ti. A pi le a nu in Pathian lamah an rak hruai thotho. Moses saltannak sungah ka ruat rero i mi ropi Moses a hung suahnak dingah hin phuahlam tamtak um thei ding si. Asinain a nu le pa hin phuahlam an tuah lo rengreng. Anmah i an ṭuanvo kha an ṭuan i caan rei lo te sungah hruaitu ropi tak dinhmun ah an thlen thotho si. Ruangah a pakhatnak ah cun na innsang, ka innsang felfai tein Pathian thu ah thlarau lam i kan hruai theinak dingah cun kan fale kanmah thawn biakinn ah kan khawm ding. Sungkua kim tla in biakinn khawm tla hi tum uh si, ngaina uh si. Tuihsun i cu a poi lo na ti men ding nain anmah tein nang hnak i thupi sawn fale in an ret cin ah hin cun maw na ṭap rero. Sullam a um lo so khaw. Curuangah a thupi tuk pakhatnak ah. A pahnihnak ah na inn sungah Pathian biakkhawmnak na tuah tengteng, ka tuah tengteng ṭul. Himi hi member lakah hin paziat ha kan um ding ka ti. A har, pastor dinhmun kei tla ka pheh lo. Ka tlin lo caan a tam si. Nain himi hi kan daithlan theih lomi si. Zantin kan tuah thei lo khal len sungkhawmnak, sungkua rori Pathian biakkhawmnak kan neih tengteng ṭul. Thufim pakhat ka siar dahmi ah hin cun innsungsang thla a cam khawmtu cu innsungsang a nun khal an nung khawm tiah thufim ka rak siar dah. A si deuh ngai ho khaw. Innsungsang buai, innsungsang ṭhenawknak, innsungsang remawk lonak hi zoh rero sehla Pathian lam hoi, Pathian biaknak le innsungsang i thlacamnak a malnak hmun a si. Thupi tuk lawmmam. Innsungsang ah cutin nu le pa rori in Bible kan siar ding, thla kan campi ding, Bible kan siar tlang ding, kan fale tete tlan Bible an siar ding. Tui biakinn i kan hmanmi hmuahhmuah kha kan innsungsang ah kan fale pawl an thiam thluh ding i khatawk ihsin biakinn an rong hmang aw ding si. Innsungsang Pathian biakkhawm timi khi Bible von zoh awla zumnak hi kan pale pawl ziangtin ha an fale Pathian lamah an rak kaihhruai ti si len innsungsang an rak thok thluh teh. Bible sungih mi ropi zetzet kan hmuhmi zumnak lam ih kan pa pawl, Noah, Abraham, Jakob, Isak, Job pawl von ruat hman. Innsang rori ah maicaam Pathian thawn biakawknak kha an thupiter a si. Cutawkah kawk a ṭul le kawk awk ding. Cutawkah zirh a ṭulmi hmuahhmuah kan zirh aw ding. Thufim bung 22 cang 6nak ah nauhak kha nundan dik zirh aw, a tar tiangin cuih lamzin ihsin a pial lo ding. Nauhak a ti kherkher. Curuangah nauhak lai ih thudik tuh ngah awk timi cun maw reipi tiang a caam. Falah tlangval hnuah hin cun maw, cutin khatin ti aw maw, aw, aw, aw an ti, aw an ti nain kha an hna a lut nawn. Tar tiangin a daih a ti a si. Cule hitawkah nundan dik zirh aw timi hi Mirang ṭong ahcun train timi a hmang, training timi a hmang. Training timi rengreng cu ziang si, a pehpeh ih tuah ringring mi si. Gym ah training ka feh na ti si le khon cun voikhat lawng von ti taksa mawi tak, balah mawi tak na suak ding ngah lo. Zingzan in na tuah ringring a ṭul, cu hnu lawnglawng na taksa ra mawi ding. Cu lo si len, phur caan caan ah thlakhat ah voi thum ti vek a ngah lo. Zingzan training, cumi a relnak si. Dan peksalnak bung 11 cang 8, cang 18 le 19 a tla cun nu le pa pawl in nan to ah siseh a ti, nan ei ah siseh, nan in ah siseh, nan thawh ve tein siseh la, nan fale pawl zirh rero uh a ti a si. Ka ruat rero ṭheu, tuisun ni ah hin innsang pa tampi kan fale kan zirh lo. A zirhtu pawl kha cu lungawi um. Nain a zirh lo pawl tuisun ah hin kan ṭhang kei uh ti ka lo sawm. Ziangah maw kan zirh lo so khaw? Zing kan thawh ihsin anmah te buaibuai in an buai ve. Sun ah kanmah te buaibuai in kan buai ve. A phone kan tham luklak, kan tham luklak hi a cem men. Curuangah na fale a sia a ṭha, na duh, na duh lomi, Pathian a duh lomi zirhnak hrangah caan ṭha bik cu ziang si? Nazi khuaite maw? Sungkua khawm neih kha si. Sungkua khawm nei innsungsang cu a rei a reh cu an danglam tengteng ho kho. Tuisun na hmu lo ding, na fa neihpi aw, a danglam tengteng ding, danglam lo a theih lo si. Tuisun ni ah a pahnihnak ah felfai te kan innsang kan tuah theinak dingah hin cun nu le pa in kan fale cutiin sungkhawm kan neihpi a ṭul. Efesa bung 6 cang 4nak ah nu le pa pawl, nan fale pawl kha thinheng dingin tuah hlah uh. Voi tampi ah hin cun aw, kan fale pawl hi nu le pa hin thinheng ding tuah kan thiam zet ho khaw. Hmuh dan dang tein nei, ruah dan dang tein rak nei ve cu kannih in le kanmai duh dan rori fehter kan tum cu. Curuangah voi tampi cu nu le pa ih fale biak theih lo hi an um vivo thlang a si. Thinheng dingin tuah hlah uh, cu hnakin Khristian nundan ziaza le zirhawknak thawn cawm uh ti. Cawm timi cu ziang si? Cawm timi cu ran kan vulhmi pakhat khat in kan zuatmi in von zoh ta sehla, zingah rawl kan pe, zanah rawl kan pe. Cu vek cekci in nundan ziaza mawi, Pathian duhdawtnak timi kan fale pawl hnenah voikhat thil thu ih ra thleng men ding a si lo. Nu le pa in kan zuatmi ṭilva rawl zingzan kan pe a ṭhang vivo bangtukin nangmah le keimah in Khristian nundan ziaza ṭha kan zirh, kan fah tam nana a si ah hin cun a lut tengteng ding. Cule nan ruat dah maw? Minung in kan ṭhathnempi taktak hi voi hnih khat a leng ih rawl ei tla khi si lo ho khaw. A leng ih rawl ei khi a thaw thei zet, special zet in kan ei ṭheu. Asinain kan ṭhanpimi le kan ṭhathnempi cu kan nupi in thiam lem lo ih an suanmi zingzan ti cumi kan ei ringringmi kha kan dampimi, kan ṭhatpimi a si. Cumi cu ziang a thupi ti si len, hitawk hi kan fale zirhnak khal kha innsang ah cuti vekin Pathian biakkhawmnak kan neihpi lo a si len, ziang caan ah so kan zirh aw ding? An tisual caan ih kan zirh aw, cumi lawng a si le khon cun an hna lut lo. Mi pakhat thinheng pa maw, thinheng nu khi maw, thu va sim ciamco aw. Hitawk ah hin a lut ding, a tlang thluh ding, pakhat hman a tang lo ding. Cu hnakin Pathian thu in kan kaihruai ih thla kan camnak hmun ah khatawk ah kan sir aw ding. Cumi cu tuisun ni ah hin innsang felfai te kan timtuah theinak ding a thupi tuk. A pathumnak ah fate nun simnak ṭha bik hitiin ka von sim duh ih, kanmah rori zohṭhim tlakin kan nun a ṭul. Kanmah rori zohṭhim tlakin kan nun a ṭul. Thufim bung 23 cang 13 le 14 ah nauhak nun sim loin um hlah. Fung ih na thawi ruangah a thi lo ding, A nunnak kha thihnak ihsin na run sawn ding. Tuisan ah hin cun si fung ih thawi ciamco tla kha a ṭul lomi tiang zong sang ih fung ih thawi kha cu a ṭha cuang lo. Amah lawngte cu a ṭulmi a si ah hin cun kan thawinak ding san kan sim ding ih thawi a ṭul le kan thawi tengteng a ṭul. Nun sim dan timi thawi kherkher lawng cu si lo, a phunphun a um cumi lakah nu le pa in fale hnenah kan tuah tengteng dingmi si. Thil pahnih a feh tlang a ṭul. A pakhatnak ah duhdawtnak. Duhdawtnak lawnglawng na fa na pe si len ziang si. A netnak ahcun cu na duhdawtnak kha a si lo zawngin a la ding ih a nunsiat ding. A lo dilmi lawnglawng na pe ding. A ṭah tinten, a lo ngen tinten a siat phah ding. Amah lawngte cu nun simnak khal a ṭul ve. Amah lawngte cu a mawh a palh caan ah na sim ngam ding, na kawk ngam ding, thawi a ṭul le na thawi ngam ding. Nan duhdawtnak ih suakmi a si ding. Mah lawngte cu hitin a um, na fale hnenah na duhdawtnak na langter lo ih nun simnak lawnglawng in na kawk ringring, na mawhthluk ringring a si le ziang si, an hna an thlep ve lala ding. Curuangah nu le pa in, a hleice in pa in fel zetin hi duhdawtnak le nun simnak timi kha bangran te kan fehpi thiam a ṭul ngaingai si. Cumi lakah cun tuisim bangin nun simnak ṭha bik cu kanmah rori an zohṭhim ding ih kan um kha si. Korin kuat hnihnak bung 3 cang 2nak ah cun Paul in hitin a ti, Korin khua ih zumtu pawl hnenah, "Nannih cu mikip ih siar theih dingah cafang tumpi nganmi nan si," a ti. Kan thuhla in thei fiangtu bik hi kan fale an si. Cumi si ruangah cun kan Bible siar, kan thlacam, zing ih kan thlacam, sun ih kan Bible siar, kan nunnak kha thuh theih loin fiang zetin kan fale an hmuh ruangah hin kan duhzawng kan tuah caan tla cu um ko ding, asinain kan nunnak ah khan Pathian an hmuh ding a thupi. Kan innsungsang ah ṭongkam dang kan rel asile thlarau mi kan sinak, Pathian mi kan sinak kan langter a ṭul a si. Kan danglam a ṭul a si. A palinak le netabik sangtu ah hminsal rori in na fale hrangah thla camsak aw. Saya in thla kan camsak a ṭha tuk nain na fanu, na fapa an hminsal rori in thla camsak aw. An sual ral deuh caan hmanah an lu parah kut suang awla thla camsak aw. Rei an tlan lo ding. A mak zet so khaw. Kau ding ka run rel ding. Na pasal thleng awk na duh si len kawk ringawt in a thleng aw lo ding. A ih caan ah maw, a lu parah kut suang in thla cam aw. Thleng awknak rang bik a si. Na nupi thlengter na duh si khal len, cumi tuah hlah, khami tuah hlah, a thleng aw lamlam zik lo. Zirh awk har bik hi nupa zirh awk si. Asinain thla na camsak ding ih a thleng aw tengteng ding. Tusun LCF kan sungkua lakah hin tampi nan um ka lo thei si. Ka pasal cu a hlanah cuvek a si, keimah cu cuvek ka rak si timi reltu khal tampi nan um a si. Cumi lakah kan fale rori an lu parah kut suang in thla kan camsak ding. David in Solomon kha cuvekin a rak tuah cuteh. Sansianak bung 1nak bung 29 cang 19nak ah na daan le na thupekmi hmuahhmuah a thlun theinak dingah a thilri tla ka khawlsak thluh zo, biakinn cu a saksuak theinak dingah ka fapa Solomon hi ruahnak ṭha le thinlung famkim run pe hram aw. Pacangpa zingpit ah nupi le fate hrangah mitthli canghnap thawi thla a camtu tluk ih pa ropi an um lo. Zan caan khalah, Bawipa, ka fale hi, ka nupi le hi, ka innsungsang hi ti thungaithlak ih Pathian hmaika kekkuai ih thla a camtu tluk ih pa ropi ka thei lo. Innsang khal an ṭul bikmi si cumi cu. Tuihsun ah hin a thupi khop mai, a thar in cumi kan ruah ding ka duh si. Job tla zingpitte rori ah a tho ih a fale pawl a thianfai si. Tumhrim in ralring lo tla in Pathian hmaiah an sual pang ding a ti, thla a cam. A fale pawl hin Job ih thlacam aw hi an hnathlam ah hin an cik tengteng ding a si. A thupi tuk. Thawmvang awn ngai nuam bik khal hi cumi si ding. Hangka von on khal hi si lo sawm nupa ngam a si ti rak to, rak ti to dur do ti vek cu innsang a nuam thei lo. Cu hnakin pa maw nu maw, zingah maw sunah maw, Bawipa, kan lo ṭul a si. Thlacam aw cu innsungsang a thleng thluh si, boruak a thleng thluh, Pathian a cangvaiter. Cu na fale hrang rori ah nangmah in thla camsak aw. A netabiknak ah cun Mi tuah khan voikhat ti zuak si ka run rel nain na fale i thuhla zing soi aw. Himi hi a thupi khop mai. Cumin a relmi cu ziang ha ti seh, mi pakhat i thuhla na zing zoi tikah to men a ngah lo cu teh, na kaam a ṭul, a thuhla na ruah ṭul. Kan fale tla hi maw in bum thiam tuk, tu kei tla ka si ko, nannih tla. Kan rin hnakin an rualpi thawi an karlak ah cun an nun hi rak dang tuk lawmam. An siamah tla kan suah ṭul, an rualpi kom tla kan suah ṭul. Ziang vek ha a duh zong, a duh lo zong, ziang tin a nung timi thei dingah cun caan kan pek a ṭul a si. Hi ka ṭong a kharnak lamah tuzing kha ka fale in cate in pe ve i ka zoh, ka zoh i ka lungawi ve khop mai ka, cumi lakah pakhat te ka thinlung ah a tangmi um e, hi ka ṭhan tengteng a ṭul a si, tuisun ni sin timi pakhat ka hmu. Cucu ziang ha ti seh, pa, nang cu pastor na si, na busy in a lengah hin na suak tam thei zet nain kan lo hua cuang lo timi te kha an ron ten i, a lengah na um tam thei zet nain kan lo hua cuang lo in ti. Cumi khan e, ka fale hin tam deuh inn ah caan ka pek a ṭul, an rak duh a si, an rak ṭul a si ti kha ka thei si. Ka thu ka run khaikhawm ding. Tuisun ah Pathian in Hezekiah hnenah khan a pumpak nun hrimhrim kha cu Pathian a duh tuk, amai pumpak nun cun Pathian a lungawiter nain a tawk lo a ti a si. Innsang ah pa na si vekin na innsungsang felfai ten tuah aw ti. Caan a pe nain a hlawhsam. Tuisun ah kannih khal himi hmangin ka lo sawm duh. Kan tuah thei dan cu Pathian kan nei, kan sungah Thlarau Thianghlim in bawmtu kan nei. Olte biakinn ah sungkim rori khawm thei dingin kan zuam ding. Pa rori in hmai kan hruai ding. Pa rori kan khawm ding. Cucu pakhatnak ah kan innsang felfai te kan tuah thei dan. A pahnihnak ah biakinn lawng a tawk lo, innsang rori ah pa in kan siar ding. Kawk a ṭul le innsang kan kawk aw ding, zir a ṭul le kan zir aw ding. Cutawk hmun ah cu ihsin kanmah rori khal kan innsang ah kan sim zirh lawng si loin kan tuahmi Pathian kan duhnak kha kan fale in hmu seh. An hminsal rori in thla kan camsak kauhkauh ding. Ka fanu cumi, ka fapa cumi, Bawipa nangmah lo duhtu siter aw. An danglam tengteng nih a man kan pe ding a si, cutin an thuhla kan zingzoi ding, kanmah rori in caan kan pe ding a si anmah thawn. Hi pawl hi tuisun ah a thar in kan ruat sal i, kanmah le zawn ah ziang zawn ah ha ka tlaksammi um tiin kan von zoh i tuah sal dingin tuisun hin kan ṭhangharh a si ah hin cun kanmah le zawn ah kan innsungsang cu Pathian duhdan zawngin felfai sin kan tuah tengteng ding timi hi ruahsannak ka nei. Curuangah pale zate tla kanmah le innsang remṭha tuah sal dingin kan innsang ah kir in hi Pathian hna sunglawi zet in pekmi tla hi a takin cohlang in tuah suak uhsi ti hi tuisun ah ka lo sawm duhmi si. Pathian thu kan zate hrangah thluasuahnak peksak hram seh. Lungawi.